Peugah haba bahasa Thailand cut bu kong li pai lo. สวัสดีครับ hai. Woe lumoh wéh tuwoe khom-khom bu hai. Khom mangat pajoh bu keung-keung. Oh, bu su'um lom hai. Cut Bul, kiban peundapat droeneuh meunyoe ramé ureueng nyang contoh atau ceplak bisnis tanyoe? Hana payah yö hai Cut Bul Lovers, reuseuki nyan hana salah pintoe, meunyoe memang ka reuseuki tanyoe, lam bibi rhot u luwa, nyang peunteng peurumoh lakoe bèk icok igob, nyan bèk tuwoe. Bul, kamoe Malaya hana cara lé nyoe lockdown Cut Bul, neucok ku. Preh, preh Cut Bul 2025 jeuet keu dewan, awak kah mandum woe keunoe gampông. Hana lé yah mantong nama, woe keunoe meutuwah, woe keunoe meutuwah. Tabuka lapangan keureuja, tapeukaya sabe-sabe droe teuh. Cut Bul, kiban meunurot droeneuh, ramé that inong jinoe gadoh lalée ngon HP, lakoe-lakoe hana meureumpok peureumeun lé. Hana payah peureumeun, pelakor sudah menanti di luar sana. Jangan salahkan suami apabila suami digoda pelakor, karena semua itu tergantung istri di rumah. Cut Bul, meunyoe mantan suami kurang bertanggung jawab atas anak-anaknya, kiban meunurot droeneuh? Ya Allah. Bunoe mantan pacar, yo mantan suami, nanti mantan istri. Awak kah sibrat riba-riba pertanyaan nyang bak lôn. Lôn nyang awak kah nyang meurusan, lôn nyang meubeban, ya Allah. Cut Bul, peue salah nyoe lheueh tapacaran ngon abang, lheueh nyan tapacaran lom ngon adoe dih? Hana salah. Nyang salah moriub hana paih lé. Dumnan gatai, lagèe hana agam laén. Cit peureulèe keudong deuek bak lôn saja-saja awak kah. Kiban tanggapan droeneuh, miseue tanyoe pengen takeureuja, tapi suami hana ibi dengan alasan sayang anak? Peran orang tua untuk anak itu sangat penting, khususnya seorang ibu, karena ibu adalah madrasah pertama untuk anak. Cari rezeki masih bisa di rumah dengan cara online. Cut Bul, meunyoe mak sinong nyan hana galak keu tanyoe, peue tanyoe harus lambaikan tangan? Jangan lambaikan tangan, tapi lambaikan duit. Insya Allah bakalan suka, langsung singoh laju geuyue lamar. Cut Bul, lôn neuk meunikah ngon cewek, tapi cewek nyan hana lom, Cut Bul. Tapi mak tuan ka na, man cewek tan. Beurarti nyan lagèe judul filem, Mertuaku Adalah Calon Istriku. Bul, na lakoe gadoh jiteubiet ngon-ngon jisabe watèe tapakat jam ngon tanyoe han jitem jak. Tolonglah bapak-bapak, bawa ibu-ibu main. Ibu-ibu itu udah capek di rumah ngurus anak, sesekali refreshing. Jangan sampai nanti dibawa oleh laki-laki lain, menyesal bapak-bapak. Bul, katanya orang ketiga nggak bakal hadir kalau orang satu atau kedua tidak memberi harapan. Apakah benar? Jangankan ketiga, keempat, kelima, keenam, ketujuh, kelapan, kesembilan, 10, dan seterusnya bakal hadir kalau misalkan kalian sama-sama tidak menjaga kesetiaan. Bul, uroe raya tajak bak rumoh cewek, taba saka ék paih. Ka pike kah tajak sinujoh kaba saka, kaba jeulamé. Jangankan cewek, yah cewek, mak cewek geupeukhem. Meunyoe saka kaba, nyan bèk katanyong, muka-muka hana teupleuh. Cut Bul, miseue na ureueng tuha gadoh jungkat keueng keu gob, peue tapeugah nak seungab geuh. Hana payah peugah sapeue, karena ureueng tuha nyan kembali lagi menjadi balita. Jadi kasih dia bakong asoe, jangan pernah kasih dia apa-apa ya. Teukeudi peue barang kapum daleh buet tanyoe, ureueng tuha tung-tung daleh.